Podlewaj tym hortensje, a będą rosły jak szalone i przestaną chorować. Uratujesz nawet bardzo słabe kwiaty. Pokażę Ci niesamowity sposób na przygotowanie domowego nawozu dla nich. Wystarczy kilka składników, które pewnie masz w domu. Weź dzbanek, w nim przygotujesz miksturę. Na początku wlej do niego 100 ml mleka. Następnie dodaj 100 ml złotego napoju. Dokładnie tyle samo wlej octu. Po czym dodaj 300 ml wody do dzbanka. Teraz do mniejszego dzbanka wsyp 5 łyżek brązowego cukru i wlej 100 ml gorącej wody, aby cukier się rozpuścił. Przelej wodę z cukrem do dużego dzbanka i dokładnie wymieszaj. Po ostudzeniu podlewaj tym nawozem hortensję. Taki zabieg dostarcza roślinom niezbędnych składników i tworzy ochronną barierę przed szkodnikami. Kwiaty będą wyglądały pięknie i zdrowo. Ten nawóz bardzo dobrze wpływa nie tylko na hortensje, ale także na paprocie oraz monstery.